Ukiuni 29-ni SAK-mi siulersueqataaneq qulequtaralugu Søren Alaufesen Suulut aallakaatitami matumani marlunni immikkoortoqartumi oqaloqatigineqarpoq. Immikkoortup siulliup naajartornerani Suulup oqaluttuaraa timersoqatigiiffiup SAK-p aningaasaqarnera ataatsimoorukkunnaarlugu ukiut ingerlaneranni allanngortissimasamik ilagigaat, tassa timersoqatigiiffiup immikkoortortai soorlu assammi arsartartut, isikkami arsartartut ilaallu ilanngullugit aningaasaqarnertik namminneq ingerlatilermassuk. Suulup oqarneratut karsi ataatsimoorunneqarallarmat pissartanngorniunnernut peqataatitsinissamut aningaasat atugassat ilaatigut amigartarsimapput. Qanoq innerusimava kingornatigut soorlu aamma immikkoortortaqarfiit nammineernerulerlutik? Tassa taanna pingaartumik isikkamik arsaattartunut immaqa sunniuteqarluarneruvoq. Qanoq aningaasatigut isaasiarlugu nunguussaavallaarunnaarlutik namminneerlutik imaat aningaasatigut qanoq katersiniarsinnaanani allatigullu. Oqarsinnaavit pitsanngoriaataasimasoq? Oqarsinnaavit taanna pitsanngoriaataaneruvoq, pingaartumik imaat immikkoortortaqarfiit nammineernerulernerannut aamma. Aningaasannanniartarnermi kingumut qiviarukku qanoq issimava, soorunami aningaasaliisussarsiortoqartarpoq sponsorinik taasartakkagut, ila kisianni katersueriaatsit assigiinngitsut bingortitsinerit imaluunniit allat soorlu siuliani eqqaasattut lotteriinik tuniniaalluni eqqugassaqartitsilluni. Taanna katersuiniartarneq ajornaatsuinnaasimanavianngilaq imaluunniit qanoq nammineq kingumut qiviaruit ukiut taakku 29 ingerlaneranni misilittakkatit qanoq ippat? Tassa soorunami ajornaatsuinnaanngilaq aamma aningaasannanniarneq, soorlu aamma ukua ilaatigut timersortartut akuliusimatittariaqartarput, immikkoortortaqarfik aningaasaateqassappat aamma ilaasortat namminneerlutik aamma suleqataasinnaanerat tassani aamma eqqarsaatigalugu. Tassa ilaatigut assigiinngitsunut suleqataatillugit imaat ingerlanneqartarput. Soorlu nammineq katersariniakkat taakkuunerusarsimappat imaluunniit allanik tapersersuisuninngaanniit aningaasat taakku pissarsiassat amerlanerusarpat, naluara qanoq immikkoortinneqarsinnaanersut sorliit pissarsissutaasarnersut nammineq katersat imaluunniit aningaasaliisut? Nalinginnaasumik ukua soorlu timersuutinut atisat allallu sungiusarnermi atortut soorlu tamakkua suliffeqarfinnut annertunerusumik sponsorissarsiunneqartarput. Imaat soorlu tamakkua ulluinnarni sungiusarnermi allatigullu atortussat taavalu atisat eqqarsaatigalugit. Makkuli allat soorlu GM-inut aningaasartuutissat allallu. Imaat allatigut aningaasannanniarnerat aqqutiginerusullugit ingerlanneqartarlutik. Suulut ukiup ingerlaneranni aamma timersortarfiup siulersorneqarneranut ilaasarsimavutit, tassa ukiut qulit taakkua ilaasortaaffigisimavatit timersoqatigiiffimmi siulersueqataajutigalutit timersortarfiup siulersuisuiniillutit. Tassaana imaakkami timersortarfiup, timersortarfik imminut pigisuuvoq. Naak pisortanik imaat pigineqaraluarluni. Maleruagassaat malillugit tassa assigiinngitsunik siulersuisunik toqqaanerit pisartussaagami taavalu aamma atuisuninngaanniit, tassa timersoqatigiiffinninngaanniit aamma toqqaanerit pisartussaallutik. Taava tassa qaammaajuna 97-iminngaanniit 2007-imut tassani ilaasortaavunga timersoqatigiiffik SAK sinnerlugu. Taamaalillunga aamma tassa taanna ulluinnarni SAK-mi ingerlatsinermi saniatigut aamma taanna imaat suleqataaffigivakka. Suleqataaffigivara. Pingaartumik aamma assigiinngitsut taakani ineriartuutaasinnaasunut aamma eqqartuiffigisarnikuuagut soorlu massakkut timigissartarfik aamma taamatut pilersinneqarnerat nalaani taamanikkut aamma siulersuisuuvugut. Siulersuisooqataaniippunga taamanikkut aamma. Soorlu tamakku aamma suleqataaffigalugit imaat ingerlannikuuakka. Timersortarfiup atorneqartarnera aamma eqqarsaatigalugu soorlu timersoqatigiiffiit atuisartut piffissanik ullunik tamakkunani aaqqissuussisoqarnialeraangat tassa timersortarfiup ingerlattarpai soorunami timersoqatigiiffiit aamma isumasiorneqartarlutik suleqatigineqartarlutik peqatigiiffimmi ingerlatseqataasutut aammalu siulittaasutut peqatigiiffimmi ingerlaatigalugit imaluunniit saniatigut aamma timersortarfimmi siulersuisuuniillutik. Taanna pitsaaqutaasimava ataatsikkut soorlu peqataaffigalugit? Suu, isumaqarpunga taanna pitsaaqutaasoq aamma soorunami ila ilisimalersimasat ilaatsikut avammut saqqummiunneqarsinnaasut. Soorunami aamma imaattoqartarami matoqqasut allallu. Kisianni soorunami tamakku avammut saqqummiussinnaasut taakku tassuunatigut soorlu timersoqatigiiffitsinnut iluaqutaavoq. Imaat ilisimalersimasat soorlu siulersuisunulluunniit imaat oqaluttuarisinnaallugit. Aammalu immaqa timersoqatigiiffivittut ingerlanngikkaluartut kisianni timersortarfimmi atuisartut taakkua ila ukiut ingerlaneranni atuisarsimapput soorlu. Naligiissumik piffissanillu agguataarilluarnissaq tamakku nalunngilara soorlu ukiut ingerlaneranni aamma eqqaaneqartarsimasoq immaqa ilaatigut oqartoqarluni ukua imminnut salliutippallaarput imaluunniit salliutippallaanngilaatigut ila tamakku aamma naammattuugassaasarsimannguatsiarput. Suu, tassa tassami. Ajornaatsuinnaaneq ajorpoq aamma septembariminngaanniit maajip naanissaata tungaanut ammanerup nalaani tiiminik atuisitsiniarneq. Aamma assigiinngitsut timersoqatigiiffiit aamma immikkoortortaqarfiit assigiinngitsunik rækkenik peqartaramik ila soorlu meeqqat, inuusuttuaqqat, inersimasut, utoqqasaat tamakkua rækkenik assigiinngitsunik peqartaramik taamaattumik tassa sisamaninngaanniit unnukkut aqqarngup tungaanut tiimit aamma agguaanniarneq ilaannikkut oqitsuinnaaneq ajorpoq. Ilaannikkut tiiminik soorlu imaat inissiterinnissaq eqqarsaatigalugu timersoqatigiiffinni naapitigaanni soorunami oqaatsit aamma pitsaasuinnaat ilaannikkut aninneqarneq ajorput. Taamatut aamma ilaatigut qimaakujussinnaasarpoq. Imaat inissiiniarneq. Imaattunnguatsiarpoq soorlu immaqa piffissat pitsaanerusutut isigisat pilerngorneqartartut imaluunniit qanoq taaneqarsinnaanerput. Qularnanngilaq taamaappasittartoq aamma uagut timersoqatigiiffitsinni aamma taanna kissaatigisaratsigu ila imaat pitsaasumik imaattornissaq, tiiminik pissarsinissaq. Soorlu amerlanerusunut timersortartunut immaqa taakkununnga piffissaq taanna atorusutaq taamatut paasillugu ila naluara piffissaq sorliit pilerigineqarnerusarnersut kingumut qivialaarukkit eqqaassaneritit soorlu unnulaannguami arfineq-marlunni, arfineq-pingasuni imaluunniit unnunnerusukkut. Immaqa qulingiluaninngaanniit taanna aqqarngup tungaanut taanna unnugineqalernikuuvoq massakkut. Taamaattumik tassa taanna immaqa arfininninngaanniit qulingiluat tungaanut taanna piffissaq imaat ulluinnarni imaattorusunnerusarpoq. Sungiusarfissatut kissaatigineqarnerusarpoq. Timersoqatigiiffik SAK-p aaqqissuussaanikkut aamma allanngoriartornera ukiut ingerlaneranni tassa pisimavoq. Ilannguteqqaaravit siulersorneqarneranut aammalu siulittaasuusarninni taamanikkut tassa eqqaatsiarpatit pissutsit allarluinnaapput ila ullumikkummi qanoruna allanngortoqartigisimasoq taamanikkut ilannguteqqaarninni ukiut 30-nngulersut kingorna. Immaqa taanna malunnaataanerpaannguatsiarpoq immikkoortortaqarfiit nammineernerusumik aningaasatigut allatigullu ingerlatsiniarnerat. Soorlu nammineernerullutik qanoq iliuuseqarnerunerat. Imaat annertunerpaamik ukiuni kingullerni imaat malunnaataasorujussuuvoq taamanikkornut naleqqiullugu. Aamma timersoqatigiiffiit kattuffiat aammalu allat timersornermik ingerlataqartut nunatsinni Soorunami nutarterinermut allanngoriartornermut malinnaapput. Aamma tamakkua immaqa timersoqatigiiffiup SAK malittarisimassavai. Suu, tassa immaqa pingaartumik ukiuni kingullerni nunatsinni isikkamik arsaannermi futsalimik taaneqartartoq taanna malunnarnerpaavoq ukiuni kingullerni. Aamma SAK-minngaanniit aamma akuuffigisarput imaat futsalimik arsariaaseq. Ukiuni kingullerni imaattorpoq. Allannguutinut malunnaatit aamma ilagivaat. SAK siulersorneqarneraninngaanniit siulittaasuusarninniillu maannakkut tassa tunuaravit ukiut 29 ingerlareersut imatut eqqarsarlutit tunuarpit isumannanngillat. Naluara tamakku eqqarsaatigisimaneritit. Tassami maannamut killinninni inuunerma sivisunerpaartaa SAK-leriffigivaga. Imaat, taamaattumik tunuarama soorunami ullut tulliit immikkuullaripasilaartutut misigivakka. Ila ataatsimeersuartitsigaanni imaanngilaq tassa ataatsimeersuartitsilluni. Kisianni aamma ataatsimeersuartitsinermut kingorna aamma suliassat saqartarami. Tassa tamakku aamma soorunami qamaniikkaluarput kisianni soorunami tassa tunuareerama kisianni imaattoqqissinnaanngilakka. Ukua soorunami aamma siulersuisunngortut aamma tatigivakka aamma imaat ingerlatsilluartussaassasut qularnanngitsumik. Tassaana soorlu siusinnerusukkut eqqaareerpara ukiup siulianili taamatut suleqataanini tunuarnissaa imaat saqqummiuttarnikuullugu. Taava ukiut tallimat matuma siornatigut aamma ataatsimeersuarnitsinni taamanikkut tassa aamma tunuarnissara ima aalajangiutereeraluarpara. Ataatsimeersuartut taamanikkut aamma taannaannaq qinersinissamut, siulittaasumut qinersinissaq immaqa halv timissaaq oqaloqatigiissutigivaat. Qanoq iliussa tassami tungaat aalajangereerama aamma tunuassallunga. Kisianni oqallisilernerup kingorna aamma tassa ukioq ataaseq imaattoqqaalaarniarallaat. Ingerlaqqilaarniarallaat. Ingerlaqqilaarniarallaat. Taava taamatut imaattormat taava uanga tassa piumasarivara ukioq ataaseq ingerlaqqissaguma, taartissannik praktikkertoqartariaqarpunga. Aamma taanna praktikkertortaaraluarpunga taamanikkut. 16-imi. Tassa imaat siulersuisunut ilaanngikkaluarluni kisianni siulersuisut ataatsimiinnerani peqataasarluni. Kisianni ajoraluartumik taanna praktikkertoraat Danmarkimut aallarami ilinniariartorluni taamani nikkullas kisianni praktikkertoqaqqinngitsoorlunga. Taava tassa ukioq ataaseq taanna sivitsoqqilaarpoq, taama oqarsinnaavagut. Suu, ukioq ataaseq sivitsoqqilaarpoq. Aamma immaqa ukiut kingullerli tunuariarsimassagaluarpunga imaat corona patsisaalluni ataatsimeersuarnissarput killissaa ullulernagu imaat inissinnikuugatsigu. Taanna ukiut tallimat matuma siorna tunuarniaraluarnerit taamatut eqqaariarakku soorlu ingerlaqqeqqulaaraatsit ukioq ataaserluunniit. Imatut eqqarsarpunga tunuarsimaarpallaartoqartartoq una soorlu siulittaasunngorniarnissamut imaluunniit siulersuisuniinniarnissamut. Malunnarsinnaasarpoq taanna tunuarsimaartoqartartoq pingaartumik aamma siulersuisunut ilanngutitsiniaanerluunniit. Imaat, inuit suleqataasinnaanissaminut tunuarsimaartartut. Tassami ukiut taakku 29 iluanni ukiut 20 sinnilaarlugit siulittaasuuvunga. Ukiut taakku 20 sinneqalaartuni eqqaamasanni ataasiaannaavillunga taamaallaat unammillerteqarnikuuvunga. Ataatsimik. Tamakkua tunuarsimaarfigineqartassanngippata soorlu siulersueqataanerit, siulittaasuusinnaanerit. Qanoq eqqarsarpit ukiut taama amerlatigisut peqataareerlutit, peqatigiiffimmigut ingerlatsineq nutartertariaqartoq imaluunniit sukkuna nukittorsartariaqartoq? Immaqa oqaatigigukku, qujanartumik timersoqatigiit kattuffianni ukiuni kingullerni, soorlu illoqarfimmi ornigulluni imaat pikkorissaatitsinerit aallartisarneqarput. Taamaalilluni aamma soorlu timersoqatigiiffinni ingerlatsisut aammalu ingerlatsilerusussinnaasut tamakku aamma imaattorlugit. Qanoq. Kajumissaarlugit imaat, inunnut sammititsinerulerneq taanna aamma qujanartumik timersoqatigiiffiit kisimik ukkannagu kisianni aamma kattuffiata aamma ukkallugu taanna aallartilernera malunnarpoq. Timersoqatigiiffiit Kattuffiata taamatut suliniuteqarnerat iluaqutaaleriartartutut oqaatigineqarsinnaava illit isinni isigissagaanni? Malunniukkiartussaaq pinngitsoorani. Ima, soorunami aallartisarneqarpoq ila. Neriussaagut taanna siunissami suleqataanerulersinnaasut aamma kajuminnerulissasut ingerlatsiernissaminnut. 2001-imi tassa SAK ukiuni 50-inngortorsiorpoq. Tassa tassani ilaasortanngortinneqarputit ataqqinaammik. Naluara qanoq eqqarsarnarsimasersoq. Siulersueqataalerninninngaanniit ukiut qulilluunniit qaangiutinngitsut ila ataqqinaammik ilaasortanngorputit. Taamanikkut aamma siulittaasuuvunga. Ataqqinaammik ilaasortanngortinneqarama taamanikkut siulittaasuunniasaartunga. Immaqa aamma taamanili oqarsimasinnaagaluarpunga, uanga ataqqinaammik ilaasortaagama imaat, ingerlatseqataaqqissinngaanngilanga. Kisianni taamanikkut 32-innarni aamma ukioqarama. Taama inuusutsigaluni aamma kaasarfiit kasimaaginnarneqarsinnaanngimmata suleqataanerit ingerlatiinnarnikuuara. Taamaalillunga tassa maannamut ukioq manna aatsaat taamaatillugu. Tupaallappit ukiut taama amerlanngitsigit soorlu siulersueqataareerlutit taamatut ilaasortanngortinneqaravit ataqqinaammik imaluunniit qanoq misigiviuk? Tassa soorunami tupaallappunga taamanikkut ila aamma naatsorsuutiginnikuunnginnakku, taamatut pineqassallunga piffissaq imaasineranut. Aamma inuusoqigama imaat, taamatut pineqarnissaq naatsorsuutiginngilluinnaqqinnaaraluarakku. Tassa taava eqqarsarsimavutit tunuannarsinnaagaluarlutit kisianni oqarnittut kaasimaaginnarsinnaannginnavit aamma ingerlaqqillutit. Ukiumut taama amerlatigisut peqataareerluni qanoq kaammattuuteqarusunnarsinnaava peqatigiiffik, timersoqatigiiffik ingerlalluassappat? Pingaartumik siulittaasuugani aamma akisussaaffik annertuvoq ila, immikkoortortani taakkulu ataatungaani ilaasortat immikkoortukkuutaartorpaalussuit, akisussaaffigalugit taamaalilluni aamma, taamatut suleqataassagaanni aamma piumassuseqartariaqarpoq. Kajumissuseqartariaqarpoq. Taavalu aamma suleqatiginnissinnaaneq aamma taanna, allanullu suleqatissarsiorneq taanna pisariaqarluni. Søren Alaufesen, Suulut, timersoqatigiiffimmi SAK-mi ukiuni 29-ni siulersueqataareerluni maanna tunuartoq ukiorpanngortuni Sisimiuni najugaqarpoq kommunimilu allaffimmiutut sulilluni. Suulut peqatigiiffinni allani aamma suleqataasarsimavoq aammalu kommunalpolitikeriusimalluni. Suulut aperaara sumit kingoqqisuunersoq. 1968-imi inunngorpunga, avani, attukkut ataatungaani nunaqarfik Aqisserniaq inoqarallarmat. Taava inuerummat Attumut nuussimavugut. Taava maanga pivunga 1984-imi, 12 11. klasseriarluta. Taamanikkut kollegiani najugaqarpugut. Taava tamanikkulli tamaaneerusaalerpunga annerusumik, allamut atuarneq aallaavigalugu, aallaqqaneq eqqaassanngikkaanni. Qassinik ukioqarpit taamanikkut Sisimiunut atuariartoqqaaravit? 16. 16. Taamanikkut avannaatungitsinninngaanniit kujavarnerit qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Tassa eqqaamavara Tuullik taamanikkut atorallarmat, kujammukarluta. Taava, taamanikkulli tassa annerusumik maaniilerpunga. Sisimiuniileqqaaravit kollegianiilerlutillu qanoq issimava? Tassa soorunami imaat, allaavoq nunaqarfimmiinnermiinninngaanniit kisianni isumaqarpunga aamma ajunngivissumik. Taamanikkut imaat aamma allatigut akuliusimallattaalerneq taamanikkulli aallartikkakku. Tassa atuarunnaaravit meeqqat atuarfianninngaanniit soorunami siunnerfeqarsimavutit ilinniagaqarniarlutit. Taava 86-imi maanngaanniit aallarpugut Danmarkimut pingasuulluta pingaartumik. Imaat ilakka marluk efterskoleriarput uanga ungdomsskolemiittussaallunga. Taava tamatuma kingorna allaffimmiutut ilinniarneq aallartippara taava taamanikkut Sisimiut Kommuniugallarmat 1988-imi praktikkerlunga aallartippunga. Una nunatsinni allaffissornikkut niuernikkullu ilinniagaq EFGHK ilinniagartut tassa uagut kingullerpaajuvugut, tassani aaqqissuussinermi STI sioqqullugu imaat ilinniarfiusartoq. Taanna EFGHK tassa imaakkami allaffissornerlu niuernerlu ataatsimut ilinniarnera kisianni ukiuni kingullerni massakkut taakku immikkoortinneqarnikuupput imaat allaffissornermut immikkut taava niuernermut aamma samminnittut immikkut. Tassa ukiorpassuit Sisimiuniipputit kollegiaarnerput kingorna allanut aallartarnertit taakku eqqaassanngikkaanni tassa maaniileqqissimavutit imatut eqqarsarsimagaluarpoq soorlu atuareeruit immaqa angerlaqqissallutit imaluunniit takorluukkatit qanoq issumanerput. Imatut annertunerusumik eqqarsaatiginikuunngilara, tassami uteqqinnissaq. Kisianni soorunami ilaannikkut takkuttaraluarpoq kisianni annertunerusumik imatut eqqarsaatiginikuunngilara. Kisianni maaniinnera aamma maani najugaqarnera nuannarigakku. Taava tassa tamaaniinninni timersoqatigiiffimmi taanna eqqartukkatsinnut pulajartuaarputit suminngaanniit aallaaveqarpa soorlu taamatut timersoqatigiiffimmi siulersueqataanissamut soqutiginninnerit? Tassa immaqa isikkami arsartarnermi nalaani taanna tassaninngaanniit aallaaveqannguatsiarpoq. Taamatut suleqataajartornera. Kisianni maani aamma timersoqatigiiffinnut tunngasuinnaanngitsut aamma suleqataaffiginikuuakka siulersuisoqarnerup tungaatigut. Assigiinngitsut, soorlu kassortarfimmi aamma imaat aningaasarisutut aamma ukiorpaalussuit aamma inissisimaffiginikuuakka. Taavalu taassuma saniatigut imaat ikioqatigiiffimmi aamma imaat suleqataanikuullunga aamma siulersuisuini. Taava taassuma aamma saniatigut Sisimiut tusaataaqarallarmat taamanikkut siulleq unittoornerata kingorna imaat inuit soqutigisaqatigiit juulluta aallartisarparput. Imaat Sisimiut tusaataata aallarteqqinnissaa. Tassanilu aamma ukiorpaalussuarni aamma suleqataaffiginikuuara. Taamanikkut inuusunnerugallaravit soorunami piffissaqarfigilluartarsimavatit kisianni SAK-mi aamma suleqataanerput saniatigut tamakkununnga allanut ilaasarnerit sulinalaartarsimassaaq imaluunniit qanoq eqqaamaviuk? Tassami ilaannikkut imaat piffissaq sivikinaarnartorujussuusarpoq. Inuit ilaat susassaaleqisartutut oqartaraluarput kisianni uanga susassaaleqinissaq naluara. Joo. Aamma politikkeriusimavutit kommunalpolitikkimi ila qineqqusaarnerit arlallit ila aamma peqataaffigisarsimavatit ukiut ingerlanerini. Politikkimi soqutigisaqarnerit taanna suminngaanniit aallaaveqarpa? Meeraallutali imaat tamakku politikkimut soqutiginninnerit aallartipput. Soorlu radiokkut, ilaatigut landsrådikkut taamani Inatsisartut ataatsimiinneri tusarnaartarnerisigut. Taavalu soorlu ila meeraagallaratta angajoqqaat ilaatigut oqarfigereerput radioavisi aallartilerneq paarsaarneratik. Taava tamakkua politikkikkut oqallittut aamma ila Radioavisimi tusartaratsigit. Kommunalbestyrelsimiinnerpit nalaani aamma kommunip kattuffiannut attuumassuteqalerputit, qanormaana tassunga inissippit? Taamanikkununa Kommuneqarfiit Kattuffiat KANUKOKA, kommunikkaartumik ilaasortat aallaavigalugit imaat, aallartitat taamatut peqartarami. Soorlu taava KANUKOKA ataatsimeersuartitsinerani taasaqataasaq, taasillutillu oqalliseqataasaq. Taava Sisimiut kommuniugallarmat taamani kommunalbestyrelsimillunga aamma imaat, aallartitanut aamma akuunikuugama. Taava 2007-imi immikkut ittumik ataatsimeersuarnerani imaat, tassami aamma politikkimi ullormiit ullormut ilaa nikeriataartoqarsinnaasarpoq. Taava naatsorsuutiginngilluinnakkanni aamma maani Sisimiuni KANUKOKA ataatsimeersuarnerani taamanikkut aamma siulittaasunngoriasaarpunga imaat, kommunit kattussuunnissaannut eqqartuiffiginerup nalerluinnaqqinnaani. Kingumut qivialaaruit taanna kattussuunnissaat kommunit oqallisaangaatsiarsimavoq, eqqaamasannik qanoq oqallinnerit ingerlasimappat, soorlu amerlanernik isumaqatigineqarsimava imaluunniit qanoq inissisimasoqarsimava? Tassa malunnarpoq taamanikkut aamma kissaatigineqartoq kommunit, nunatsinni kattussuunnissaat kommuninngaanniit isumaqatigineqarluni. Aamma akerliusunik takusimanngilanga isummersortunillu. Kisianni tassa taamaattumik siulittaasuunerma nalaani imaat, kommunit kattussuunnissaannut periusissaq aamma taamanikkut Naalakkersuisut siulittaasuallu atsioqatigiissutigivarput. Taamaalilluni tassani aamma tamatuma kingorna kattussuunnerit nunatsinni ingerlanneqarput. Kommunerujussuit tassa taamatut taagorneqalerput 2009-minngaanniit ilaa. Joo. Taava kingumut qivialaaruit ukiut taakku qulit sinneqartut ukioq marluk tungaanut ingerlareersut qivialaarukkit taamatut allanngortitsineq illit isinni qanoq issimava, iluaqutaasimarpasippa imaluunniit qanoq oqaatigisinnaaviuk? Immaqa siullermik una maluginiagassaavoq innuttaasut, pisortat taavalu aamma qinikkat, pingaartumik qinikkat ungasinnerulersimasutut misigisimalersimagaat. Aamma tupinnanngilaq nunarput ilaa isorartorujussuugami imaat, allaat ilaatigut kommunit massakkut soorlu ilaa nunarput ittuvillugu imaat imminnut kommuneqatigiikkaluarlutik. Taavalu aamma piffimmiit piffimmut pissutsit assigiinngitsorujussuarmik periuseqarfigineqarlutik. Kisianni isumanni Inatsisartutigut Naalakkersuisutigullu, qanoruna. Nalilersueqqinnissaq taanna ingerlanneqartariaqarsorinarpoq. Immaqa aamma nalilersoqqinneqartariaqarpoq ilumut, ullumikkutut killiffik arlaatigut iluarsiassaanersoq. Suli tassa malunnarmat innuttaasut ila imaat, ungasippallaamik periuseqarfigineqartutut misigisimalernerat suli ersaриттannguatsisarunarmat. Kommunerujussuit tassa sisamanngortinneqarput taamanikkut massakkullu tallimanngorput. Tassa oqaatigisattut immaqa naammagineqanngitsut tamakku aamma kingunerinnguatsiarpaat sisamagaluarlutik tallimanngornerit, tassami avannaatungitsinni ila immikkut kommuninngoqqikkusuttut taakkua anguniagartik anguaat. Ilimagisinnaaviuk suli kommuninngorusutut allaat aamma saqqummeqqittarumaartut imaluunniit? Tassami pingaartumik uani kingullertigut qinersinermi malunnarpoq. Qinersinerup kingorna malunnarpoq aamma asuli avannaani aamma ajuttoqarnissaanik imaat kissaateqartoqartoq. Soorunami pequtaassaaq taanna imaat qanoq aalajangiiffigineqarumaarnersoq. Soorlu taamanikkut kommunerioqap aallarnerup nalaani ila nunatsinni kommunerioqarfiit, tassa kommuneqarfiit 62-iusimapput taamanikkut ila innuttaasullu ullumikkornit ikinnerullutik. Taava kisianni 51-imi aaqqissuusseqqinnerup kingorna kommunit 17, 18-inut imaattorneqarsimapput, inissinneqarsimapput. Taavalu massakkut tassa sisamaninngaanniit aamma tallimanut nikeqqinneqarnikuullutik. Imalu aamma piffissami tulliuttumi immaqa arfininngorsinnaaneri periataarsinnaalluni. Soorunami apeqqutaassaaq qanoq inissittoqarumaarnersoq. Tassalu politikkimi aamma soqutigisaqarnerit suli attattuarpat massakkummi kingullermi aamma qineqqusaarnermi ilaavutit. Kisianni massakkut qinigaanngikkaluarlutit arlaatigut akuuvit politikkimi soqutigisaqartunut soorlu peqataallutit imaluunniit qanoq massakkut tamakku peqataaffigitigivit? Massakkorpiaq annerusumik naamik imaattunngilanga. Akuuffiginngilakka. Suli naatsorsuutigaavit ingerlateqqissinnaallugu soorlu qinigassanngorteqqittarnerit tamakku eqqarsaatigalugit? Naatsorsuutigivallaanngilara. Immaqa sassaqqinnissara ima ilimagivallaanngilara massakkut. Suliffiit taanna qivialaarutsigu tassa Sisimiut kommuneqarallarmat tassani sulilersimavutit. Taava tassaniittuaannaavinnikuuit? Tassa ukiut 20 missaat kommunimiippunga siullermik. Taava 2011-imi allaffimmiunerma silarsuaa allanngulaarusullugu suliffimmi allamik. Ilaasalerlugu niuernermut tunnganerusunik imaattorusullunga, misilittagaqarusullunga. Taava ukiut immaqa arfinillit tamatuma missaa, arfinillit arfineq-marluk. Taamatut inissisimariarlunga taava 2017-imi kommunimut uteqqippunga. Suulut qujanaq pulaartuusinnaagavit ingerlalluarnilu. Qujanaq. Tassa taanna pingaartinnerpaasaralugu. Taava peqqissuugaanni aatsaat tamakkiisinnaasarami. Ingerlataqarsinnaasarami. Taamaattumik peqqissuunertaa pingaartorujussuuara. Timersukujunnerit allat arpannerit pingaartumik arpannerit.